Madzulo abwino kwa nonse. Ino ni nthawi ya zanyengo. Kunazizira lero mmawa madera ambiri monga kuchitedze komwe kunazizira kwambiri ni madigiri 8, bwalo la ndege la Kamuzu kunazizira ni madigiri 9, 10 kwa Vumbwe komanso kunzuzu, kuphalombe kunazizira ni madigiri 12, komanso kuchichiri ku Blantyre kunazizira ni madigiri okwana 13. Kuzizira kupitilira makamaka usiku uno komanso mawa. Tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso ya mitambo yochepa mawa masana madera ambiri. Mphepo yamwera ipitira kuomba pa nyanja ya Malawi komanso nyanja zina, tonse ogwisa ntchito nyanjazi tupemphedwa kuti tikakhale osamala. Tikuyembekeza nyengo imeneyi chifukwa cha mpweya omwe tikulandira ochepa chinyontho choka nyanja ya mchere ya India kumafika mdziko lathu lino, kulimbikisa kuti madera ambiri kuzooneka mitambo. Usiku uno tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa madera ambiri mzigawo zonse za mdziko lino. Ndipo mawa kuzazizira madera ambiri monga kulilongwe ni madigiri 11, kuzaziziranso Kasungu ni madigiri 12, koma kunzuzu komanso ku Blantyre ni madera ena ozungulira kuzazizira ni madigiri okwana 13. Mawa omwewo tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa komanso mwayi wa mvula yowaza makamaka mchigawo chakumwera komanso mphepete mwa nyanja ya Malawi. Masana kuzafunda m'madera ambiri monga mphepete ya nyanja ya Malawi komanso kwa Ngabu, koma ku Blantyre komanso kunzuzu kuzafunda momverera ni madigiri okwana 19. Masana omwewa tiyembekezere nyengo ya mphepo nthawi zina komanso ya mitambo yochepa makamaka mchigawo chakumwera, chigawo chapakati komanso mchigawo chakumpoto. Ndipo mkuja lolemba tiyembekezere nyengo ya mitambo yochepa kupitilira komanso mwayi wa mvula yowaza kuzaoneka m'madera ochepa. Za nyengo nzomwezi mulali ndine Alex Chairman, khala nodziwa dziwani za nyengo.